Сәлем, достар! Мен есімім Тамара, екі қыздың анасымын. Арифлейм компаниясымен жұмыс істеп жатырғаныма 3,5 жыл уақыт болды. Салоннан жап-жаңа автокөлік алу менің арманым немесе мақсатым болды деп айта алмаймын. Бұл менің 3 жылдық еңбегім үшін беріліп отырған компанияның сыйы. Сіздерге айтарым, көптеген адамдарға бизнесті ұсыныңыздар, компания мүмкіндіктерін айтыңыздар. Сол кезде сіздерге сол мыңдаған қыз-келіншек осы мүмкіндіктер үшін шексіз алғысын білдіретін болады. Ең бірінші жұмыс әрине өзін-өзіңді жеңу, өз-өзіңмен жұмыстану, командамен жұмыстану, күніне бірнеше серіктестерге бизнестің мән-жайын түсіндіріп айту, олардың ойын өзгерту, оларды армандатып үйрету, оларға жоспар құрғызу, және сол жоспарымен мақсатына қол жеткізген кезде солардың қуанышына ортақтаса білу. Әрине ең алдымен өзімнің туғандарыма, бауырларыма, маған сенгендігі үшін алғысымды білдіремін. Маған осы компанияның мүмкіндіктерін үйретіп, осы компанияның өз тәжірибелерімен бөліскен үшін лидерларыма алғысымды білдіремін. Және артымнан еріп келе жатырған үлкен командама шексіз алғысымды білдіремін. Әрбір шаңырақта осындай той болсын дегім келеді.